Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Inti, Lapen Nili All Party Hills Leaders Conference, Mate APHLC, Alam Jai Sarpo. Pini labang so alam arjana long, athi pi alam labang ke, Karbiang Long Autonomous Council, Akilik Mate Election, Suri hini rain kore hini, Aparman. Assam State Election Commission Pen, Karbiang Long Autonomous Council Akilik Aparman bangke Pini, Nipai kre hini, Arwo Ciklo, Suri hini rain kore hini, Ani Pangdak Pondet lo. Lasi Assam State Election Commission pen kapang dak pon teng bangke pini pen ke cenglok mo ingkora ke thom labang so ciklo ana bangke nomination paper mate hala ki thodun ji atum allo ke jog apor bangke pipon lo ingkora ke thom labang so aru a ciklo ana bangke ki jut siar ni lo lapen vote ke jog ji mate date of poll bangke lake narke par ni monang klang ciklo vosi ke ciklo la hello Ladak nili tum APHLC asong pena bang jasemeda bangke ning duglo ning ki dugat he bangke Karbiang Long Autonomous Council election dokok labang support bang kali ning ki dugat he bangke Karbiang Long Autonomous Council election kibinangi Assam State Election Commission ari denglong ajak kong masiave aron masiave setame Assam State Election Commission pen dak Bharat Kachari India Kachari aron arkan pet si dak tribal area mate Karbiang Long ardu nang lucok lo panchayat pen kikim halabang so Assam State Election Commission la bangke ning duglo dak ilitum ke jongdam ning jase meta bangke Karbiang Long Autonomous Council Kacharia bang CM tuliram rong hang ke hai pen ke chenglok MP Horen Singh be ke hai pen ke chenglok lapen MLA ke doan MEC ke doan IM ke doan atum alang litum 6 schedule arona teng pensi alang litum dak arjablong lo council chari long lo assembly aluta dudun long lo parliament aluta dudun long lo puoi phitsita non 6 schedule aron nangkar kam pet Assam State Election Commission non dak Karbiang Long lo nang lucok bangke lamte isi ta thang ta pupe ning du ka cepak lang na theklong le aron karkan pu aning kithi hala bangso ka che than chi mum ta thang ta theklong le pulo tang te dak Karbiang Long ar lo bangke na hok penne bangjok le wangsita thang alama lunta avelu pu ang thek si cepak lang det lo lasi dak labang support hot ni li silam pin puring tung APHLC asong pen election ke hai hepin lang puwoi phet sitame Karbiang Long aron 6 schedule aron lapen inglong asotum han kirai labang so aron bang kapang tang je phan un an ke bor ipik lo lasin non head jong labang so Assam State Election Commission aphan sitame Guwahati High Court along nilitum labang so APHLC asong pen ke PIL case bang pidam det lo PIL case ke pidam athe bang ke labang so Assam State Election Commission bang ke Karbiang Long arlo mate tribal area arlo nang kiluji aron ave pu helo lase Guwahati High Court long penang alam thamado lo hala bang so alam thamalong Assam State Election Commission tum lam the isita alang litum dak Karbiang Long arlo nang kiluji aron do putuke thang ta thang dona thai ve pin lo lam the isi ta lang tum thakon thai ve la se batai lam thama do edlo la pen non la bangso chiklo ni phaing koira ke thomar nie bangke Guwahati High Court pen ki jut si alam thama la pen lamrai bang ki PGR ni lo la se hala bangso lamrai ki PGR ni bangke ining ke the klong bangke Assam State Election Commission bangke rempe mepo la pen Karbiang Long Autonomous Council Election ki BG aron ave po bangke klar daksi Guwahati High Court pen bang ningje ponpo la bang ning theklong lo amat si Assam State Election Commission bangke hala bang so ni bangke chonghong hai hedel ka pheri do ko lo ka therak do ko lo lasin nona bangke Guwahati High Court pen lamrai PPA frangsi election bangke ar ni bang hot det po declare det po lasi pini ni phaing Krehinia ni bangke Assam State Election Commission pen bangke la bangso Karbiang Long Autonomous Council election a parmana bangke notification bangke pipon del la hello ning dugalam bangke isilam baklaring tung
Karbi Anglong Autonomous Council election ke khang pring ji phansi case ki pidam pualam ta penang tum phan ka pamang hudu EPHL se song pen election phan khang na ta phiri ave nili tum ning ke hang bang ke mo chiklo kali ke damtang chiklo si doya nang po setame athe pia bang ke la hello election ke dovek nang po setame hala bangso election ki BG aja kong bang ke dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ari deng nang si donang ji hala panchayat pen ki kim Assam State Election Commission abang kali non la bangso panchayat pen ki kim Election Commission pen si election nang BG pulotang te bipo pulotang te kopilo ang theke klangi bangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council bangke hala state government pen chingbar krik la puana council bangke arum sun tuk ing dai heksi ha panchayat ang deng an hala bang arum sun tuk po ilitum council bang la hello the pilam bangke thang athe ave pinle Indian a constitutional longta panchayat aron ke sikshidul arlo ludun e pu thang athe ave pinle ke tokdam kali athe do pame posi ke tokdam setame ningdu kalam bangke la hello National Party ke kroy mate National Party pen ke hai tang abang fu bang phetum ana bangke la bangso sikshidul aron ke kai ki setame chihumri re chelangdam de arkan pet sita alang litum bangke lam the sita ningji hai atheban la bangso a hai kamman kache pheri an sit do khangjang lo la se piniar ni Karbi Anglong rat ke do ana phan nilitum songa hin pen kapachini kang tum bang la helo donatum Karbi Anglong Inglong arara tuma jakong Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ke raiji phansi EPHL si asong pena bangke la bangso State Election Commission aphan ke dak tribal area mate Karbi Anglong loke nang pidu long de nang jipu kaning je damathelo lapen non ke bangji la bangso killi gelong non ke notification ke pidel lo potsi killi ke bangke dokok pot hailo la si la bangso killi gelong Karbi Anglong rat kupilo don mathapo hala ang tan pen ke wang ke che ke betum phan ko son si kang krungji ma kang sai ma ke tengji ma hala bangso aron ke chikim ke pin che salam le pin langdun de pin non piniar ni bangke longri kepta ke che ke be phan jor derlo votar list ong ke che ke be men ing thanang ji pu ing than the der si non bangke Karbi Anglong Autonomous Council a votar list along bangke ke che ke be men si pe playing head lo lapen nona bangke Karbi Anglong lu nang ludun e nang kiluji aron na ve po Assam State Election Commission na phanta khang khe pin teng te pin sin nona bangke nang pilut bor it dato la bangso a BJP la pen Congress arnita la son si nang claim datlo ante non Karbi Anglong rat kopilo kang saipo la hello dona thepi bangke la sila bangso killik hello jase met ke kang sai ja por ke chok che tu phan kang sai kapi sun lapen ining ke the ake chok tu phan itum hor ki pi mate ke baddo lasi Karbi Anglong rat ke do ana phan chuning rilo non la bangso killi ke long bangke la Assam State Election Commission phananga pilut bor I det a BJP phana bangke itum pakrep thor nang kokpo lasi pakrep thor ji pulotang te anu tin bang fulong se ja kong dolo la bangke itum irimun jong ben ke ber la bangso avut lasi niphai nar kep monang klanga ciklo vosi ke ciklo suri hini rahing koi rahini hala bang suar ni Karbi Anglong rat ke do an hempen bar veksi sai suri le dosita me hala bang suar ni ke tum hempen bar veksi EPHL sia song aphan ilitum vote pipen pahai vek nang po kali pulotang te ilitum long bangke dak dead long ri kacari aron do an tame nang arkan japsi dak nang kilo je phan bangka bor I bangke non e prangan ni bangke thek pon long bom lang lapen votar list along bangke non e prang ke bang ji ana bangke ke ji ke be men an so sinang playing head ji bangke le tum ke lake thek long pame po lasi chuning rilo ni final ke bar ni vosi ka chiklo ka do ka beta hempen barsi EPHL se song phan vote pi veksi pahai vek po posi ning thek long lo pinila pansi lam than thek chot lo kardom